namamukela ka alcohol decomposer SA channel. Loko ri ka mi nga za mi subscribe ni ta kombela leswaku mi subscribe, mi like, mi share, mi tlhela mi commenta loko mi heta ku vona video leyi. Xikongomelo xa video namuntlha ni ta va ni ri karhi ni mi hlamusela ku i ncini leswi swi nga ndzi hlohlotela ku tikuma ni tsale risimu lera why do you choose for them. Ni tshame hansi ni langutisa ku vatswari vo tala va na lero langhela vana va vona ku va fanele va teka hi munhu wa njhani, ene hi xitalo va navela ku vana va va teka hi swifumi. Loko especially loko mi kuma ku va huma emimitini liya yo fuma, hambi u nga ri miti yo fuma va na leswaku langhela ku loyi a nga ku faneli u fanela hi wihi. Mi kuma vanhu va fositeriwa ku va tikuma va langheriwa ku va fanele va tekiwa kwihi swa ku fana na sweswo. Mi kuma ku vatswari va ku munhu a va swi lavi ku n'wana wa vona a teka hi munhu wo karhi hi mhaka background ya va ka vona. Minkarhi yin'wanyani hi mhaka ya ku va maybe lowa n'wansati a dyondzekile kambe lowa n'wanuna a nga dyondzekangi. Se hi swona swi nga ndzi hlohlotela na ku va ni langutisini ku ta ku ene hi xitalo lowa n'wansati loyi a va ka kha a langheriwa i va a ri karhi a n'wi rhandza munhu loyi vatswari va hi va nga n'wi rhandziku. Se naswona swi tisa dyondzo eka vatswari ku ta ku va fanele va nga langheli vana va vona ku swi famba njhani, cause a hi vona va tekiwaka. Ni vula ku va tekiwe khale, va nga langheli ku munhu a teki kwala kumbe a nga tekiwi hi loyi swa ku fana na sweswo. Cause eku heteleleni yi tikuma yi nga chayangi kahle, munhu a nga tikuma a ti sungile, ene ku na vana van'wana a va swi lavi ku disappoint-a vatswari. Se loko va fike ka xiyimo xa ku fana lexi va tikuma va fositeleka, va teka hi munhu wo karhi hi xikongomelo xo lava ku tsakisa vatswari, mara vona va ri karhi va swi tiva ku a va tsakangi loyi va n'wi lavaku hi luya vatswari va nga n'wi laviku. Se swi tisa dyondzo eka vatswari ku a va amukeli munhu un'wana na un'wanyana loyi n'wana wa vona a tekiwaku hi yena. Hikuva loko va nga n'wi amukeli n'wana a nga tikuma a endle swo fana leswi nga ndla hi tiyisela, va sala va tisola. Se mati ma halakini ku loko a hi lo n'wi tshika i nge a hanya, ene rifu a ri riveseki. So hi swona leswi swi nga ndzi hlohlotela, naswona a ni tisa dyondzo eka vanhu hinkwavo hambi u nga ri vatswari ntsena, na munhu un'wana na un'wana loyi sweswo ka nga za va mutswari ku in case u tshuka ve mutswari ku fika situation ya so a ku a ni swi naveli ku n'wana mi a teka hi swimanimani, a swi tiva ku ta ku tin'wani ta ti-decision leti a nga ta ti teka ku fositela n'wana ku a teka hi munhu wo karhi ti nga tikuma ti lead ka swilo swo yelana na leswi, hambi u nga ri leswi straight mara yi nga tikuma yi nga chayangi kahle. Se hi swona leswi nga ndzi hlohlotela. Vito ra risimu i why do you choose for them, laha a ni fambisana na Cody the vocalist. I xitori xa kahle ngopfu. A na ha ri na swo tala, ni ta ku inkomu ni kombela mi share link, mi tlilika notification, mi nga rivali ku subscribe.